Ciko bana lah parasaan kalau awak bansaik ko. Sakalo ndak ado. Nasib. Mak. Apo juo dek kau lai? Tabangi. Nasi ndak ado nan ka dimakan dek Oma deh. Nan samba ndak ado nan ka dimakan deh. Payah awak bansaik ko, Mak. Baru kami lapa tu, bapo kami makan? Makan sakali pucuak-pucuak lah. Kecek amak kambiang. Eh, cari kambiang. Sehatnyo nyo ya? Amak samo jo kambiang. Indak betul, nak. Berarti amak, amak kambiang. Iyolah. Daripado kau. Mak. Anak kambiang. Kolai. Kolai. Mintak piti, Mak. Eh, kalau mintak piti lah, Mak, buek kau, nak. Bali. Eh, bali paket jo lah, nak. Nan ka dimakan kini, nak, mau ditu bah, kalau amak, kalau bangi ko, nak, tantu ni sabuik ciala deh. Kolai. Tu beko kalau pacar kami manelpon tu ndak masuak beko. Pacar ni kecek kau lai. Oh, kami kajanjian beko malam. Besuak kalau kandak iyo kau langsuang kawin kau lai. Ndak paralu kau bapacar-pacar gini doh. Nasib awak ciko nak. Iyo, tu pendekatan ya, Mak. Eh, pendekatan amak ndak ado, mari tu dalam samak apo pacar lu ya. Kan nyaman amak dalam samak. Kalau zaman kami tu ndak ado dalam samak doh. Eh, apo lah nak, eh? Mak, pek lah. Apo lah, eh? Piti. Paket 3 giga 12.000 nyo. Ah, tu? Ini 12.000 lah. 12.000. Den agiah kau 1200, den sayang kau, den ka kau mano? Ah. Uncang den mah sadih. Kau onggo, urak, ah, pondok ka, ka? Kau onggo sado. Kan sanang ati kami. Ah, sadeko kayo amak kau le nak, ah. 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 Iko ah, piti bauak namo ko mano ah. 500 bia. Iko kan ndak piti. Ndak piti bapo lai kecek kau 500 tu bapo ari ka dapek, oh, kato zaman dulu balanjo dek kau tu. Oh, zaman bilo. Eh, sakau caliak tahun lu. Indak laku doh. Eh, cubo kau balanjo ka lapau, kalau ndak laku kau baliak ka den dia. Zaman kini ndak ado gambar baruak ko lai doh, Mak. Eh, sayo. Eh, jan kau. Mirip jo amak. Iyolah mirip. Rasain induak kau kecek ko matuak bau amak kau ko mah. Ah, ko tambah satu lai ah. Ko satu lai ah. Ah, abih uncang den ah. Tu, kalau ndak laku, baa? Kalau ndak laku, kau balian ka amak liak. Ndak ado basobok pitih ko kini lai doh, Mak. Eh, antah iko ko nak alah 40 tahun amak manabuang mah nak sadapek sadiko ko mah. Iko ko zaman dulu dapek Honda Astrea dek amak mah. What? Lah gaek. Pilik. Nak pitih 12.000 ndak dapek. Abak kau tak namuah mancari, ka sawah ndak namuah, ka ladang ndak namuah. Yo, masuak lah abak tu bakarajo. Abak kau tu modal gagah, kok tantu mode-mode ko ayah kau tu namuah mancari, ndak kajan den jo abak kau tu, tu doh. Eh, yo.